Apa nih? Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.